Roses, Ruses and Romance. A short story written by O. Henry and read for you in both Spanish and English. Please enjoy. Ravenel, the traveler, artist and poet, threw his magazine to the floor. Sammy Brown, broker's clerk, who sat by the window, jumped. Ravenel, el viajero, artista y poeta, arrojó la revista al suelo. Sammy Brown, el empleado de corredor de bolsa que estaba sentado junto a la ventana, dio un respingo. What is it, Ravi? He asked. The critic's been hammering your stock down? ¿Qué pasa, Ravi? Preguntó. ¿Los críticos han estado haciendo bajar el valor de tus acciones? Romance is dead, said Ravenel lightly. When Ravenel spoke lightly, he was generally serious. He picked up the magazine and fluttered its leaves. El romance ha muerto, dijo Ravenel con ligereza. Cuando Ravenel hablaba con ligereza, generalmente iba en serio. Tomó la revista y hojeó sus páginas. Even a Philistin like you, Sammy, said Ravenel seriously, a tone that ensured him to be speaking lightly, ought to understand. Now, here's a magazine that once printed Poe and Lowell and Whitman and Bret Harte and Du Maurier and Lanier and, well, that gives you the idea. Incluso un filisteo como tú, Sammy, dijo Ravenel, con seriedad, un tono que garantizaba que en realidad estaba hablando a la ligera. Debería entenderlo. Mira, aquí hay una revista que en otro tiempo publicó a Poe, a Lowell, a Whitman, a Bret Harte, a Du Maurier, a Lanier y bueno, te puedes hacer una idea. The current number has this literary feast to set before you. An article on the stokers and coal bunkers of battleships, an exposé of the methods employed in making liverwurst, a continued story of a Standard Preferred International baking powder deal in Wall Street. A poem on the bear that the president missed, another story by a young woman who spent a week as a spy making overalls on the East Side, another fiction story that reeks of the garage, and a certain make of automobile. El número actual ofrece este banquete literario. Un artículo sobre los fogoneros y los compartimentos de carbón de los acorazados, un reportaje que expone los métodos empleados para hacer salchicha de hígado. Una historia por entrega sobre un acuerdo de Baking Powder Standard Preferred International en Wall Street, un poema sobre el oso que no pudo cazar el presidente, otro relato de una joven que pasó una semana como espía cosiendo monos de trabajo en el East Side. Otro cuento de ficción que huele a garaje y a cierta marca de automóvil. Of course, the title contains the words Cupid and chauffeur. An article on naval strategy, illustrated with cuts of the Spanish Armada, and the new Staten Island ferryboats. Another story of a political boss who won the love of a Fifth Avenue belle by blackening her eye and refusing to vote for an iniquitous ordinance. It doesn't say whether it was in the street cleaning department or Congress, and 19 pages by the editors bragging about the circulation. The whole thing, Sammy, is an obituary on romance. Por supuesto, en el título aparecen las palabras Cupido y Chofer, un artículo sobre estrategia naval ilustrado con grabados de la Armada Invencible y de los nuevos transbordadores de Staten Island. Otro relato sobre un jefe político que conquistó el amor de una beldad de la Quinta Avenida poniéndole un ojo morado y negándose a votar una ordenanza inicua. No aclara si fue en el Departamento de Limpieza de Calles o en el Congreso. Y 19 páginas de los editores alardeando de la tirada. Todo el conjunto, Sammy, es una esquela de defunción para el romance. Sammy Brown sat comfortably in the leather armchair by the open window. His suit was a vehement brown with visible checks, beautifully matched in shade by the ends of 4 cigars that his vest pocket poorly concealed. Sammy Brown estaba sentado cómodamente en el sillón de cuero junto a la ventana abierta. Su traje era de un marrón intenso con cuadros visibles, magníficamente combinado con las puntas de 4 puros que su bolsillo del chaleco apenas ocultaba. Light tan were his shoes, gray his socks, sky blue his apparent linen, snowy and high and adamantine his collar, against which a black butterfly had alighted and spread his wings. Sammy's face, least important, was round and pleasant and pinkish, and in his eyes you saw no haven for fleeing romance. Sus zapatos eran de un color tostado claro, grises sus calcetines, celeste su tela aparente, blanca, alta e inflexible su camisa con cuello almidonado, contra el cual había aterrizado una pajarita negra desplegando sus alas. La cara de Sammy, lo menos importante, era redonda, agradable y un poco rosada, y en sus ojos no se adivinaba refugio alguno para un romance en huida. That window of Ravenel's apartment opened upon an old garden full of ancient trees and shrubbery. The apartment house towered above one side of it, a high brick wall fended it from the street,
Opposite Ravenel's window an old mansion stood, half hidden in the shade of the summer foliage. La ventana del apartamento de Ravenel daba a un viejo jardín lleno de árboles antiguos y arbustos. El edificio de apartamentos se alzaba por un lado. Un alto muro de ladrillo lo separaba de la calle. Frente a la ventana de Ravenel se erguía una casa muy antigua, medio oculta bajo la sombra del follaje veraniego. The house was a castle besieged. The city howled and roared and shrieked and beat upon its double doors, and shook white, fluttering checks above the wall, offering terms of surrender. The grey dust settled upon the trees. The siege was pressed hotter, but the drawbridge was not lowered. La casa era un castillo asediado. La ciudad aullaba, rugía y chillaba, aporreaba sus puertas dobles y agitaba cheques blancos ondeantes sobre el muro, ofreciendo términos de rendición. El polvo gris se depositaba en los árboles. El asedio se hacía más intenso, pero el puente levadizo no se bajaba. No further will the language of chivalry serve. Inside lived an old gentleman who loved his home and did not wish to sell it. That is all the romance of the besieged castle. El lenguaje de la caballería no sirve para más. Dentro vivía un anciano que amaba su casa y no deseaba venderla. Eso es todo el romance del castillo asediado. 3 or 4 times every week came Sammy Brown to Ravenel's apartment. He belonged to the Poets' Club, for the former Browns had been conspicuous, though Sammy had been vulgarized by business. He had no tears for departed romance. 3 o 4 veces por semana, Sammy Brown acudía al apartamento de Ravenel. Pertenecía al club del poeta, pues los antiguos Brown habían sido destacados, aunque Sammy se había vulgarizado con los negocios. No derramaba lágrimas por el romance desaparecido. The song of the ticker was the one that reached his heart, and when it came to matters equine and batting scores, he was something of a pink edition. He loved to sit in the leather armchair by Ravenel's window. La música de la pizarra de cotizaciones era la que llegaba a su corazón, y en cuestiones hípicas o de estadísticas de béisbol era como una edición rosa. Le encantaba sentarse en el sillón de cuero junto a la ventana de Ravenel. And Ravenel didn't mind particularly. Sammy seemed to enjoy his talk. And then the broker's clerk was such a perfect embodiment of modernity and the day's sordid practicality that Ravenel rather liked to use him as a scapegoat. Y a Ravenel no le molestaba demasiado. Parecía que Sammy disfrutaba charlando. Además, el empleado de corredor de bolsa encarnaba tan perfectamente la modernidad y la practicidad sórdida del momento que a Ravenel casi le gustaba usarlo como chivo expiatorio. "I'll tell you what's the matter with you," said Sammy, with a shrewdness that business had taught him. "The magazine has turned down some of your poetry stunts. That's why you are sore at it." Te diré qué te pasa, dijo Sammy con la astucia que los negocios le habían enseñado. La revista ha rechazado algunos de tus trucos poéticos. Por eso estás molesto con ella. "That would be a good guess in Wall Street or in a campaign for the presidency of a women's club," said Ravenel, quietly. "Now, there is a poem, if you will allow me to call it that, of my own in this number of the magazine." Esa sería una buena conjetura en Wall Street o en una campaña para la presidencia de un club femenino, respondió Ravenel con calma. Ahora bien, hay un poema, si me permites llamarlo así, mío en este número de la revista. "Read it to me," said Sammy, watching a cloud of pipe smoke he had just blown out the window. Léemelo, dijo Sammy, mientras observaba una nube de humo de pipa que acababa de soplar por la ventana. Ravenel was no greater than Achilles. No one is. There is bound to be a spot. The somebody or other must take hold of us somewhere when she dips us in the something or other that makes us invulnerable. He read aloud this verse in the magazine. Ravenel no era más grande que Aquiles. Nadie lo es. Siempre hay un punto vulnerable. Alguien, quien quiera que sea, debe agarrarnos de algún sitio cuando nos sumerge en lo que sea que nos hace invulnerables. Leyó en voz alta este verso de la revista. The 4 roses. 1 rose I twined within your hair, white rose, that spake of worth, and one you placed upon your breast, red rose, love's seal of birth. You plucked another from its stem, tea rose, that means for I, and one you gave, that bore for me the thorns of memory. Las 4 rosas. Una rosa trencé entre tu cabello, rosa blanca que hablaba de valor, y otra pusiste sobre tu pecho, rosa roja, sello de un amor. Cortaste otra de su tallo, rosa té, símbolo de eterno ardor, y una me diste, que llevaba para mí las espinas del recuerdo. That's a crackerjack, said Sammy, admiringly.
Está sensacional, dijo Sammy, con admiración. There are 5 more verses, said Ravenel, patiently sardonic. One naturally pauses at the end of each. Of course. Hay 5 estrofas más, señaló Ravenel, con paciente ironía. Uno hace una pausa natural al final de cada estrofa. Claro. Oh, let's have the rest, old man, shouted Sammy, contritely. I didn't mean to cut you off. I'm not much of a poetry expert, you know. I never saw a poem that didn't look like it ought to have terminal facilities at the end of every verse. Reel off the rest of it. Ah, vamos, léelas todas, viejo, exclamó Sammy, apenado. No quería interrumpirte. Ya sabes que no soy muy entendido en poesía. Jamás vi un poema que no pareciera que debía tener un final en cada estrofa. Venga, suéltalas todas. Ravenel sighed, and laid the magazine down. All right, said Sammy cheerfully. We'll have it next time. I'll be off now. Got a date at 5 o'clock. Ravenel suspiró y dejó la revista. Muy bien, dijo Sammy, alegremente. Lo dejamos para la próxima. Ahora me voy. Tengo una cita a las 5. He took a last look at the shaded green garden and left, whistling in an off-key and untuneful air from a roofless farce comedy. Echó una última ojeada al jardín verde y sombrío y se fue, silbando desafinado una melodía sin armonía de una comedia bufa sin techo. The next afternoon Ravenel, while polishing a ragged line of a new sonnet, reclined by the window overlooking the besieged garden of the unmercenary baron. Suddenly he sat up, spilling 2 rhymes and a syllable or 2. A la tarde siguiente, Ravenel, mientras pulía un verso flojo de un nuevo soneto, se recostaba junto a la ventana que dominaba el jardín asediado del varón intransigente. De pronto, se irguió, dejando caer 2 rimas y alguna sílaba. Through the trees, one window of the old mansion could be seen clearly. In its window, draped in flowing white, leaned the angel of all his dreams of romance and poesy. Young, fresh as a drop of dew, graceful as a spray of clematis, conferring upon the garden hemmed in by the roaring traffic the air of a princess's bower, beautiful as any flower sung by poet. Thus Ravenel saw her for the first time. Entre los árboles se podía ver con claridad una ventana de la antigua mansión. En esa ventana, velada con blanco flotante, se inclinaba el ángel de todos sus sueños de romance y poesía. Joven, fresca como una gota de rocío, grácil como una ramita de clemátide, concediéndole al jardín cercado por el tráfico rugiente el ambiente de un cenador de princesa, hermosa como cualquier flor cantada por los poetas. Así la vio Ravenel por primera vez. She lingered for a while, and then disappeared within, leaving a few notes of a bird-like ripple of song to reach his entranced ears through the rattle of cabs and the snarling of the electric cars. Permaneció un rato y luego se adentró, dejando que llegaran a sus oídos extasiados unas pocas notas trémulas, a modo de gorjeo de ave, entre el estruendo de los carruajes y el bufido de los tranvías eléctricos. Thus, as if to challenge the poet's flaunt at romance, and to punish him for his recreancy to the undying spirit of youth and beauty, this vision had dawned upon him with a thrilling and accusive power. Así fue como si desafiara la burla del poeta al romance y para castigarlo por su traición al espíritu inmortal de la juventud y la belleza, esa visión surgió ante él con un poder conmovedor y acusador. And so metabolic was the power that in an instant the atoms of Ravenel's entire world were redistributed. The laden drays that passed the house in which she lived rumbled a deep double bass to the tune of love. The newsboys' shouts were the notes of singing birds. That garden was the pleasance of the Capulets. The janitor was an ogre, himself a knight, ready with sword, lance or lute. Y tan transformador resultó aquel poder que, en un instante, los átomos del mundo entero de Ravenel se redistribuyeron. Los carros cargados que pasaban frente a la casa de ella retumbaban con un profundo contrabajo, al son del amor. Los gritos de los canillitas eran notas de pájaros cantores. Aquel jardín era el vergel de los Capuleto. El portero era un ogro, y él mismo se convertía en un caballero, presto con espada, lanza o laúd. Thus does romance show herself amid forests of brick and stone when she gets lost in the city, and there has to be sent out a general alarm to find her again. Así se manifiesta el romance en medio de bosques de ladrillo y piedra cuando se pierde en la ciudad y se debe lanzar una alerta general para volver a hallarlo. At 4 in the afternoon Ravenel looked out across the garden. In the window of his hopes were set 4 small vases, each containing a great, full-blown rose, red and white.
A las 4 de la tarde, Ravenel miró hacia el jardín. En la ventana de sus anhelos había 4 pequeños jarrones, cada uno con una gran rosa florecida, rojas y blancas. And as he gazed, she leaned above them, shaming them with her loveliness and seeming to direct her eyes pensively toward his own window. And then, as though she had caught his respectful but ardent regard, she melted away, leaving the fragrant emblems on the windowsill. Y, mientras él contemplaba, ella se inclinó sobre ellas, eclipsándolas con su hermosura y pareciendo dirigir sus ojos pensativos hacia la ventana de él. Luego, como si hubiera percibido su mirada respetuosa, pero ardiente, se desvaneció, dejando los fragantes emblemas en el alféizar. Yes, emblems. He would be unworthy if he had not understood. She had read his poem, The 4 Roses. It had reached her heart, and this was its romantic answer. Sí, emblemas. Habría sido indigno si no lo hubiera comprendido. Ella había leído su poema, Las 4 Rosas. Había llegado a su corazón y esta era la respuesta romántica. Of course she must know that Ravenel, the poet, lived there across her garden. His picture, too, she must have seen in the magazines. The delicate, tender, modest, flattering message could not be ignored. Por supuesto, debía de saber que Ravenel, el poeta, vivía allí, al otro lado de su jardín. Seguro que también habría visto su retrato en las revistas. Aquel mensaje delicado, tierno, modesto y halagador no podía ser ignorado. Ravenel noticed beside the roses a small flowering pot containing a plant. Without shame he brought his opera glasses and employed them from the cover of his window curtain. A nutmeg geranium. Ravenel se percató de que junto a las rosas había una macetita con una planta. Sin reparo, cogió sus binoculares de ópera y los utilizó oculto tras la cortina de la ventana. Un geranio de nuez moscada. With a true poetic instinct, he dragged a book of useless information from his shelves, and tore open the leaves at The Language of Flowers. Guiado por su instinto poético, tomó de sus estantes un libro de información inútil y lo abrió donde decía el lenguaje de las flores. Geranium, nutmeg, I expect a meeting. Geranio, nuez moscada. Espero un encuentro, puno. So, romance never does things by halves. If she comes back to you, she brings gifts and her knitting, and will sit in your chimney corner if you will let her. Vaya, el romance jamás hace las cosas a medias. Si vuelve a ti, trae regalos y su labor de punto, y se acomodará en tu rincón junto a la chimenea si se lo permites. And now Ravenel smiled. The lover smiles when he thinks he has won. The woman who loves ceases to smile with victory. He ends a battle. She begins hers. Y entonces Ravenel sonrió. El enamorado sonríe cuando cree haber vencido. La mujer que ama deja de sonreír al lograr la victoria. Él termina una batalla. Ella comienza la suya. What a pretty idea to set the 4 roses in her window for him to see. She must have a sweet, poetic soul. And now to contrive the meeting. Qué detalle tan bonito el de poner las 4 rosas en su ventana para que las viera. Sin duda poseía un alma dulce y poética. Y ahora, a idear el modo de encontrarse. A whistling and slamming of doors prelude the coming of Sammy Brown. Un silbido y el portazo de unas puertas anunciaron la llegada de Sammy Brown. Ravenel smiled again. Even Sammy Brown was shone upon by the far-flung rays of the Renaissance. Sammy, with his ultra clothes, his horseshoe pin, his plump face, his trite slang, his uncomprehending admiration of Ravenel, the broker's clerk made an excellent foil to the new, bright unseen visitor to the poet's somber apartment. Ravenel volvió a sonreír. Incluso Sammy Brown recibía la irradiación lejana de aquel renacimiento. Sammy, con sus ropas extravagantes, su alfiler en forma de herradura, su rostro rollizo, su jerga trillada, su admiración incomprensiva hacia Ravenel. El empleado del corredor de bolsa servía a la perfección como contrapunto al nuevo y radiante invitado invisible en el lúgubre apartamento del poeta. Sammy went to his old seat by the window, and looked out over the dusty green foliage in the garden. Then he looked at his watch, and rose hastily. Sammy se dirigió a su sitio de siempre, junto a la ventana, y contempló el follaje verde y polvoriento del jardín. Luego miró su reloj y se levantó apresurado. By grabs, he exclaimed. 20 after 4. I can't stay, old man. I've got a date at 4:30. Caray,
exclamó. Las 4:20. No puedo quedarme, viejo. Tengo una cita a las 4:30. Why did you come then? Asked Ravenel with sarcastic jocularity. If you had an engagement at that time. I thought you businessmen kept better account of your minutes and seconds than that. ¿Entonces por qué viniste? Preguntó Ravenel con burla sarcástica. Si tenías un compromiso a esa hora, pensé que ustedes, los hombres de negocios, llevaban mejor la cuenta de sus minutos y segundos. Sammy hesitated in the doorway and turned pinker. Sammy vaciló en el umbral y se puso aún más colorado. Fact is, Ravi, he explained, as to a customer whose margin is exhausted, I didn't know I had it till I came. I'll tell you, old man, there's a dandy girl in that old house next door that I'm dead gone on. I put it straight, we're engaged. The old man says, knit, but that don't go. La verdad, Rabbi, explicó, como si hablara con un cliente que ha agotado su margen, es que no lo supe hasta que llegué. Te cuento, viejo, en esa casa antigua de al lado hay una chica estupenda de la que estoy loquito. Lo digo claro, estamos prometidos. Su padre dice que ni hablar, pero eso no sirve de nada. He keeps her pretty close. I can see Edith's window from yours here. She gives me a tip when she's going shopping, and I meet her. It's 4:30 today. Maybe I ought to have explained sooner, but I know it's all right with you so long. La tiene muy controlada. Puedo ver la ventana de Edith desde aquí, en tu apartamento. Ella me da una señal cuando va de compras, y allí la encuentro. Hoy es a las 4:30. Quizá debí explicártelo antes, pero sé que no te importa. Hasta luego. How do you get your tip, as you call it? Asked Ravenel, losing a little spontaneity from his smile. ¿Y cómo recibes esa señal, como la llamas? Preguntó Ravenel, perdiendo parte de la espontaneidad de su sonrisa. Roses, said Sammy briefly. 4 of them today. Means 4 o'clock at the corner of Broadway and 23rd. Con rosas, dijo Sammy, escuetamente. Hoy son 4. Significan las 4 en la esquina de Broadway y la calle 23. But the geranium? Persisted Ravenel, clutching at the end of Flying Romance's trailing robe. ¿Y el geranio? Insistió Ravenel, aferrándose al último jirón del romance que se le escapaba. Means 1:30, shouted Sammy from the hall. See you tomorrow. Significa 1:30, gritó Sammy desde el pasillo. Nos vemos mañana. The end. Thank you for listening, and please subscribe for more bilingual stories. Check our playlist section to find optimal listening material for your language learning. We wish you a wonderful day.